u zarania dziejów. 35 000 lat temu. A co to miało być? Mój program wyborczy. Będzie ścina! Trzeba ją nadmuchać. Śmiały, aktualny temat. Pierwsza zbrodnia w historii ludzkości. Coś takiego nigdy nie miało miejsca. Nazwijmy to coś... zabójstwo. Zabójstwo! Ładnie! Widziałem zabójcę. Jak wyglądał? Stał tyłem. Wracamy do wioski i łapiemy wszystkich, którzy stali tyłem. Obiecuję, że kiedy ten koszmar się skończy, zajmę się tobą. Oj tak. Najzabawniejszy francuski kabaret. Gérard Depardieu. Wiesz, nie ma sensu się denerwować. Morda w kubeł, prymitywie. Twórca filmu Asterix i Obelix. Jakiś nowy pomysł? Nie, depcze mi pan po włosach. Przepraszam. Już wkrótce. Cofniecie się do ery kamienia łupanego. No jak tam? Łupie mnie. Łupie co? Oj, łupie. Nie garb się. Ale można też wymawiać. No dobra, zbierajmy się, bo... Dlaczego ja to robię? Wkrótce na ekranach kin.